Tol tu hui hui a chung langa um ni. Ate ma ti hi hong na. Ka khut ho ka bal ho he teng ti a ka chul le le le. Oh, ni. Khat lam sa. Hao pi dia. Tuni hin nga gol hon han ka lai nau hi video. Ve. Ga le sai ten han dai ho. Ga le aben lai ka la han dai na. Sin dam ta. Chan du no ti ti alu. Ai, kai, hung kal doi, hung kal doi. Tum da, ta jing ka da. Kia kipi do, di, ken hung chen ya ta. Hung chou ka, chun mang khon het chu. Ya, pa, pa khon na. Pani ang khon nei ve tu la. Khan lai jong hi, atong chi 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 lo, ka vaihom pi um le na. Mai thu dom tang. Na nom na lon lon video ni ti kap sa. Ba ka lang, la ka be hi ngai lai. Tu tha thei, tu tha thei chan. Na face bang mu sa hai o koi mi cha. Nan dem du e ko. Na di Devin. Na hoi na si to. Na hat mo ne hin ti le mo se. Artha, artha lo ho na bang ne. Lai chang de ben. Paten lai. Lai da. Lai ko. Lai. Lai. Lai ben lai. Pa, ning ki pan na ko na mu na. Lai ben. Pa na, lai ta na yo. Lai, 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 lai. Lai, lai, lai. Lai. Tuni hi ka khop val uva, lhan lai ho sese hi, theitui i don soh e, nei ten. Ma ki upload de live ti e. Live bol ti ta bo, subscribe. Live, live. Live kap, kap. Soi, ei ne soh e. Ma jong hi YouTuber hin lulun sem lun kichu hin. Ana search ven lang, like, share, subscribe min bol pi bo. Neng long langa kichu ni ta. Naya nunga ho jong cha om hi ven. Aiyo, nasa na ve. Tatang kichep na ka diu he. Ai. Kichep na jat chom chom bol inge jat. Guys, ga ti tu. Kichep na jat chom chom bol ta ve, guys. La hu ti ta. Nga ti paten lo. Kamu chu, kamu chu. Nga paten lo, samin. loupi avel a eimusah uva Hatchungnungpa Pathen thangvah in ipeuvin. Chule anina in, tuni lha le jung hin pana, ipu ipau ngailutna jal a, hiche lai lhan hin ngai ho jouse chunga, nachunga kipa thu iga phong uvin, namalam hinkho uva Pa Pathen in phatthei naboh tauhen. Chule tuni hin hiche Bible in asei bangin, lei chu lei, vut chu vut na kile ta dinga, hiche laiya hi, lhankhuh sunga hi ipu ipau, nao banga isei lou ahitan, hichun ama hin, i Pakai Jesu Christa ahung kitna, thokitna ni ahung hi tengle, hiche lai hin tahsan chate, nangma chate, khat aume ti melchihna, hiche cross hi hin tunpeh ding ahije. Hichun tuni nikho hin, Bible in asei bangin, veuvin keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut mil lou dingu ahi, ati ahi. Tuni nikho hin phadeuh kaseitan, in langa jong ina imut mil lou dingu ahi, ati ahi. Hichun tuni hin Bible in asei chu ipau ipu athi ahipoi. A imu mil ahi ti chu kicheh tah a imudoh kha na ahije. Hichun tuni hin a imu mil ahin, Jesu Christa hung kit ni le thokit ding ahi ti chu tahsan chate ikinep nau ahije. Te thokitna ngah dinga laiya hi ikoi u ahitah jal in, i Pakai Jesu Christa hung kit tengle, ama hung kit o ajah theina ding le, chutengle kacha dungdei tah khat aume ti hetna a, ibol thei chun cross ikoipeh diu bou ahitai. Hichun tunin eiho hin, hiche nikho hi hin jo uva, hiche leiset gal hi hin jo tengule, van gam a, ahiloule Pa koma, laltouna kimvel a ihung tou tengule, hanla ihin sap diu ahi. Hichu ipi ham itile, vo thina, namide nahoi ham, vo thina, najo nahoi ham, tia hanla ihin sap diu ahi. Hiche chun ipi vetsah ham tile, Pa gam a chun thina jong aum tapon, nat le sat jong aum tapoi. Hichu hanla ihin sap diu ahin, vo thina ipi nabol thei ham, nabol thei kachunga um tapoi ti vetsahna ahije. Amavang tunin hiche leiset hi gimgentheina mun ahin, leiset chonsetna gam ahijeh chun, hiche vannoi leiset a i um sung uva hi, thina jong itep kha diu, dammona hahsatna jong itep kha diu ahi. Ahivang tunin hiche leiset hinkho hi, khat khat na iche uva idalhah uva, Pa koma nat le sat umlouna gam a iche diu ahitah jal in, tunin hiche ipu ipau hi, Pakai Jesu Christa minin, keima Pakai lhacha hin, hiche hi ipu ipau long damsa hi, hiche laiya lhankhuh a hi nao banga kasel a, i Pakai Jesu Christa hung kitna dinga, ngah dinga, kalupsah ahitai. Hichun houbung mite ho jousen, ama ija nau le ivui nauvin, leilhang khat cheh ga le lut le hon phante. Kangai tau le kasah tau Pu Thangsetthum Song. Tunin houbung mite nachunga kabol thei chan u kahin bol uvin, ajona penin navuh phuisai chunga nahoubung mite ho jousen nangma lhahnan lei chibai kahin bol tauve. Taona hin mangin kate. O loupi pen ka Pathen, ka Pathen, tuni hin nangma loupina akiphong tah jal in namin loupi kathangvah u ahi. Pa, tuni nikho hin hiti tobanga hi keihon jong thina kahin tep kha diu nikho hung um ding ahi. Amavang tuni nikho nangma neiteppeh nau nikho hin, hiche kapu kapau hi nangma kom ahin jon tan, hiche nangma thutep Bible thenga kamu a guilhung tai ti phutchetna ahitah jal in, namin theng kathangvah kit un ahi. Pa, tunin hichun nacha lungdei tah hi nahoubung mite hon achunga kabol thei chan u kahin bol chai ahitan, hichun tunin ajona pena lei chu lei, vut chu vut na kile kit ta dinga, nangman tahsa leiset a neisempeh u hi dungjuiya lei toh hin chohpel ding kahitauve. Hichun Pa, nangman gollhang natong ding ho jong kisuhkhahna ho kona nachomkhen a, hiche kin hi kajo theina diuvin nangman neipanpi kit diuvin kataovun ahi.